Pemirsa, hujan disertai angin kencang membuat tenda berukuran besar ambruk dan menimpa peserta acara harlah di Ponpes Pesantren Al-Hikmah 1 Benda, Jawa Tengah. Hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah Brebes Selatan menyebabkan tenda berukuran besar yang tengah digunakan untuk acara hari lahir akbar ke-59 Pondok Pesantren Al-Hikmah 1 Benda, Kecamatan Sirampok, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah ambruk, pemirsa. Dalam beberapa video yang beredar di media sosial, nampak para peserta yang tertimpa berusaha untuk keluar dan sejumlah orang lainnya berusaha untuk menolong warga yang tertimpa untuk keluar dari dalam tenda. Atas kejadian ini, pemirsa, belum ada informasi lebih lanjut terkait dengan adanya korban luka atau korban jiwa.